Ndasubiye kubaramutsa mwe banywanyi mukurikira imboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweko ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cane, aba ari kuvugwa cane cane gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa mu mutekano, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mamwe aranyagijwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Twabateguriye amakuru ahambaye cane ari kuvugwa muri politike, aho ubungubu aho ibintu bigeze CNDD-FDD naho amatora yategurwa ku munsi w'ejo nta mahirwe ifise yo kwegukana ikibanza gisumba ibindi cyo kurongora igihugu c'u Burundi kubera injyane n'akavuyo kari muri uyu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD. Hari byinshi twabateguriye kuri iyo ngingo tuza kubakiriza mu idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira uburyo ki abanyagihugu bariko baridogera imbonerakure, urwaruka rw'umugambwe ku butegetsi, bakavuga ko imbonerakure ziriko zirahohotera abanyagihugu kandi zikabikora ubutegetsi burorera. Ibyo byose zikabikora zibitumwe na bimwe mu bihangange bikomeye cane birongoye umugambwe ku butegetsi CNDD-FDD. Nabyo nyine turaza kubashiriza mu idonido ry'aya makuru. Turaza no kubabwira ku makuru atandukanye ariko aravugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi ajanye n'uko ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye bwaba bugiye guhirikwa, kandi amakuru menshi atandukanye akaba yemeza ko abariko barategura uwo mugambi higanjemo bamwe nyine bakomeye cane b'umugambwe ku butegetsi ndetse n'abajenerali bahambaye cane barwanye muri FDD bashaka kwikuraho Perezida Evariste Ndayishimiye kubera ko babona ko ariko arabangamira inyungu zabo. Ni byinshi twabateguriye tugira ngo tubashikirize. Wifuza kuzajya ba mu bambere bashirwa n'inkuru n'ibiganiro bene nk'ibi, ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone vyondaho kugira ngo uko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa nabyo. Gushika ubu aho igihugu c'u Burundi kigeze nka hamwe amatora yotegurwa ejo mu gatondo, umugambwe CNDD-FDD ntiwotsinda amatora, ariko gushika ubu abarundi ntibararonka umugambwe wosubirira CNDD-FDD. Kubera iki ubungubu mu Burundi nta mugambwe n'umwe uboneka ko wasubirira CNDD-FDD na rirya nyine nubwo amatora yategurwa ku munsi w'ejo CNDD-FDD itatsinda amatora kubera uburyo ki umugambwe ku butegetsi wakoze amabi menshi atandukanye kandi ukaba urimwo injyane zikomeye cane. Abarundi bakaba batakibufitiye icyizere, ariko naho batakibufitiye icyizere biragoye ko muri ino minsi wabona umugambwe usubirira CNDD-FDD kubera ko imigambwe nka yose irafise ibibazo bikomeye cane. Mu mugambwe seneri hari ukutumvikana, uwitwa Makurata akorana na CNDD-FDD mu guhuvya abaseneri. Mu mugambwe Frodebo hari kutumvikana, umugambwe w'iragi rya Melchior Ndadaye ufise amababa abiri, Frodebo ya Leonce Ngendakumana hamwe na Frodebo nyakuri ya Frederic Ndikumana. Umugambwe MCD, umugambwe urimwo icabwenge nyinshi, urongoye yarabujijwe kwinjira igihugu c'u Burundi, ari nabyo nyine bituma nawe atahabwa amahirwe kubera ko abarongoye igihugu c'u Burundi banze ko yinjira mu gihugu c'u Burundi. Abasirikare n'abapolisi barabuze ingene bokumvikana kugira bakubite kudeta Ndayishimiye. Mu gihugu c'u Burundi harimwo ikibazo gikomeye cane kubera ko mu basoda n'abapolisi barabuze uburyo ki bakumvikana kugira ngo bakubite kudeta Perezida Evariste Ndayishimiye. Bamwe barashigikiye Ndayishimiye, abandi barashigikiye Prime Niyongabo ndetse n'abafatikanije gutembagaza ubutegetsi, ariko gushika ubungubu nyine abasoda n'abapolisi barananiwe kumvikana ingene nyine batera Perezida Evariste Ndayishimiye kudeta, aho banga ko byagenda nk'uko byagenze mu mwaka wa 2015, aho abasoda n'abapolisi bateguye gutera kudeta umuhisi Petero Nkurunziza, ariko ku munota wa nyuma bamwe bakabavamo, akaba ariyo mpamvu nyine kudeta ya kiriya gihe yapfubye abenshi mu basoda n'abapolisi bakahagirira ingorane zikomeye cane kuko
kuko bamwe baragandaguwe abandi barapfungwa abandi barahunga igihugu gushika ubu ngubu bakaba bataragaruka mu gihugu c'u Burundi abandi banyaga urwabo abandi bakaba babayeho mu bwoba bukomeye cyane kubera icyo kintu cyabaye mu mwaka wa 2015 aho ho hari abagerageje gutembagaza ubutegetsi ariko bakaza kugira ibyo batumvikanaho ku munota wa nyuma ibyatumye nyine iyo kudeta idakunda ariko mu batumye idakunda hakaba harimo na Prime Niyongabo urongoye gisoda c'u Burundi muri no minsi ariko ikigaragara cyo nuko muri no minsi ari ku ruhande rw'abashaka gutera kudeta kuko yamaze kubona ko Perezida Evariste Ndayishimiye naho yagumya arongoye igihugu c'u Burundi nawe azaba ahuye n'ingaruka zikomeye cyane kuko hari amakuru menshi atandukanye avuga ko Perezida Evariste Ndayishimiye nyuma yo gukura Prime Niyongabo yari yateguye guhita amwinjiza ibohero agasanga Bunyoni Igitega ibi byose nyine bikaba byaratumye Prime Niyongabo yiyumvira ko yafatanya n'abashaka kumutembagaza ku butegetsi mu gihe mu myaka 3 yari iheze yari amaze akingira ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye ariko ubu ikitoroshe Prime Niyongabo ikibazo afise nuko hari abasoda n'abapolisi batariko baremera uwo mugambi nyine no gutembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye akabona ko aramutse abikoze ku ngufu atabanje kuganiriza abasoda n'abo bapolisi ngo bose babyumvikaneho ashobora kwisanga mu mpimba cyangwa se agahunga igihugu nk'uko byagendekeye mugenzi we Godefroid Niyombare ubu ngubu wahunze igihugu akaba ari we wari urongoye abari bagiye gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015 ariko Prime Niyongabo nyine aramuhemukira ku munota wa nyuma ibyatumye kudeta yari yateguye itabayo ipfuba bigatuma nyine abasoda n'abanyagihugu batari bake bahaburira ubuzima abandi bakanyaga ukwabo abandi nyine bagahunga igihugu murazi ko igihugu c'u Burundi gifise impunzi zitari nkeya ariko n'ubu ngubu abahunze igihugu bakaba batiyumvira ko bagaruka mu gihugu c'u Burundi kubera akavuyo n'akajagari kibonekeza mu gihugu c'u Burundi aho nyine bavuga ko n'ubundi bagarutse mu gihugu bahura n'ingorane zikomeye cyane kuko n'abagerageje guhunguka iyo bageze mu gihugu abatagandaguwe abenshi bahita bongera bakagaruka mu buhungiro kuko babona ko umutekano utifashe neza ni byinshi biriko biraba hagati y'abasirikare n'abapolisi kugira ngo bategure uburyo ki bazatembagaza Perezida Evariste Ndayishimiye ariko ntagire amaraso ameneka kuko Prime Niyongabo arafise imbaraga zihambaye cyane kandi imyaka 11 amaze arongoye gisoda c'u Burundi arafise abagenzi benshi arafise abo yashyize mu mabanga ahambaye arafise abamukunda arafise abamushigikiye kubera ko Perezida Evariste Ndayishimiye yamaze kwiteranya n'ibihangange nka byose ngaha mu gihugu c'u Burundi kubera amakosa n'ingingo ariko arafata atabagishije inama kandi izo ngingo zikaba ziboneka ko zirimo agahaze gakomeye cyane kuri abo nyine basoda barwanye bafatikanije kurwana mu rugamba rwa FTD ariko akaba ariko arabahimukira mu gihe aribo bamwizeye bakamuha intebe isumba izindi Mutama mu ntara ya Gitega abanywanyi ba CNDD-FDD barwaye amavunja mu gihe Ndayishimiye na Angeline baguma bigendera mu nda y'inkona cyangwa se indege ikibazo kiri ngaha mu gihugu c'u Burundi no kubona Perezida Evariste Ndayishimiye n'umutambukanyi wiwe bama bakora ingendo zitwara uburyo bwinshi cyane ariko abarundi batari bake bakaba bafise ibibazo bitandukanye aho batabona umuyaga nkuba amazi meza aho ubukorera ifise iriko irica abantu ngaha mu gihugu c'u Burundi kandi n'ubu kaba ikibandanya kubera ko nyine igihugu c'u Burundi kirafise ingorane zikomeye cyane kubera ko ubutunzi bwaco bwaratabagaye ariko Perezida Evariste Ndayishimiye we akama mu ngendo aho abarundi batari bake bibaza izo ngendo icyo zimarira igihugu mu gihe biboneka ko ataco zungukira igihugu n'umunyamabanga mukuru w'umugambi uri ku butegetsi yarabivuze avuga ko kwama mu ndege ataco bimaze mu gihe ataco ubu uriko uradefanda avuga ko nyine Perezida Evariste Ndayishimiye aba ariko aronona itunga ry'igihugu mu gihe abanyagihugu batari bake babayeho mu magorwa akomeye cyane muri sendika y'abigisha harabuze umunyapolitike yoza kubakura mu ntwaro ya gisirikare ya CNDD-FDD sendika y'abigisha iri mu sendika zibangamiwe n'intwaro ya CNDD-FDD muri no minsi kubera agashahara kadahagije babona mu gihe buzima bwazimbye ngaha mu gihugu c'u Burundi muri meri ya Bujumbura imbonesha kure zamaze gufata ikibaza mu gutera ubwoba abarundi bize bafise na diplome
imboneshakure nyine zikorera Bujumbura kuko zirakorera ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye ziriko ziratera abanyagihugu ubwoba, ariyo mpamvu mubona abanyagihugu batakigira ikintu na kimwe bashikiriza kubera ko uvuze mu Burundi ahita anyuruzwa akaburwa irengero. Agatorwasa igice c'abarundi ku bice 45% ntibamwizera, uretse muri Bujumbura Rirare nawe nyine ntibamwizera kubera impamvu zitandukanye. Muri no minsi ho hariko haranavuga ko ashobora no kugandagurwa, ariko iryo gandagurwa ryiwe rikaba ryarateguwe n'indongozi zo ku rwego rwo hejuru zo mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD bashaka kumwikiza kuko babona ko ari we afise amahirwe menshi cyane yo kuba yarongora igihugu c'u Burundi, kuko abarundi babona ko ari we ashobora gutorera inyishu ibibazo bitandukanye bihanze abarundi. Abanyepolitike bavuga ko barwanya leta mbi ya CNDD-FDD, benshi batinya CNDD-FDD bigatuma badashobora kwiyegereza abarundi n'abarundikazi bagorewe mu maboko ya CNDD-FDD. Ariyo mpamvu nyine mubona ata abanyepolitike b'incabwenge bashira amaboko hejuru ngo bagaragaze ko barwanya politiki ya CNDD-FDD, kuko babanga ko bahura n'ingorane zikomeye cyane. Ariko bababwiye ko abanyagihugu batari bake batandukanye bidogera imbonerakure, bakavuga ko imbonerakure wamengo nyine zizahura ku butegetsi kuko nyine nta kintu na kimwe zikora kugira ngo zibane n'abanyagihugu, ahubwo zo zikora ibishoboka byose kugira ngo zishimishe umugambwe wabo, aho zinyuruza zikanagandagura abatavuga rumwe n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD. Uko biri siko bizakwama uyu munsi imbonerakure mu Burundi zifatwa nk'abana b'abami mu gutuntuza, kubagura abenegihugu, gufata ku ngufu abana b'abigeme hamwe no kunyaga uwari we wese. Ibyo bikorwa mu maso y'abategetsi barongoye igihugu c'u Burundi, kunyuruza abantu nyine imbonerakure zabigize indoto kandi zabigize akazi, kuko nibyo nyine ziriko zirakora muri no minsi. Nubwo biri uko igihugu c'u Burundi kimaze kurongorwa n'abategetsi batandukanye nk'uko umugambwe CNDD-FDD nawo nyine hazogera igihe uva ku butegetsi haze uwundi mugambwe. Ikibazo imbonerakure zizaba izande ko zitazabona aho zerekera mu gihe zamaze kwiteranya n'abanyagihugu bose. Gushika ubu imbonerakure zaramaze kwibagira ko umubanyi ari we muryango. Ku bwabo umubanyi ni uwo kubagurwa, waba ukuze cyane cyangwa se uri umwana. Imbonerakure zibona ko atakindi zigukorera uretse kugukubagura, ariko si uko byategerezwa kugenda, kuko imbonerakure hafi ibice 90% ntibazi neza ingene kaminuza y'u Burundi isa, ahubwo baca hanze birenganira bagatako bagakubita ikofi umunyeshuri canke wahejeje kaminuza y'u Burundi. Ariko umugambwe CNDD-FDD kuko urwiriyemwo inkandagira bitabo, niyo igihugu caja mu minwe y'umugambwe uhimiriza abarundi gukarisha ubwenge. Imbonerakure zizoba zisezerewe mu Burundi, nk'uko benshi mu mbonerakure ntibazi gusoma no kwandika, abandi bananiwe n'amashuri. Ico bazi ni ukuja mu myerekano ndetse no gukubagura abanyagihugu, bakajya no mu myimenyerezo ya gisirikare mu gihe atandi gisirikare bazokwinjiramo. Kazoza k'imbonerakure ni akahe? Imbonerakure kazoza kazo ni uwo baserukira nta kazi, kuko zozo zama zibaza ko igihugu c'u Burundi kizoguma mu minwe ya CNDD-FDD imyaka na miremire. Ariko ibyo natwe nyine turabirindiriye kureba uko imbonerakure zizigenza igihe zizaba zimaze kubura uko zibigenza. Amakuru menshi atandukanye nyine akerekana ko imbonerakure ziriko zirakorera abanyagihugu amabi atandukanye, wamengo nyine zizama ku butegetsi, ariko mu by'ukuri ziba ziriko zirihenda cyane, kuko ziramaze kwidogerwa n'abarundi nka bose. Emmanuel Ntaconsanze ni umugabo. Ni ibintu bitamenyerewe mu Burundi. Inyuma yaho yagirijwe ko ari umubyeyi w'igito buramatari wa Ngozi, Emmanuel Ntaconsanze yahisemwo gutanga imihoho. Yabonye ko bitoshoboka ko abandanya kurongora abo ajejwe amaze kwitwa gutyo, aca ahitamwo gusaba umukuru w'igihugu ko yomusubiriza nawe akamurabira ayandi mabanga amuha. Mu mateka y'u Burundi abategetsi bamaze gutanga imihoho ni bake cyane. Umushikiranganji Gerard Nibigira yahoze ajejwe ikigega ca leta ku ntwaro ya kabiri ya Perezida Buyoya yaratanze imihoho kubera hari ibyo atabona kumwe n'uwundi mutegetsi akomeye.
icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu Alice Nzomukunda yaratanze imihoho muri 2006 kubera atemera ivyo ategekwa n'umukuru w'umugambwe CNDD-FDD w'ico gihe. Icegera ca kabiri c'umukuru w'igihugu Gervas Rufyikiri yaratanze imihoho muri 2015. Gervais Rufyikiri yabona ko umukuru w'igihugu w'ico gihe yari agiye guta igihugu mu kaga mu kwihagira ikiringo ca gatatu abanje guhonyora ibwirizwa shingiro. Umukuru w'inama nshingamateka Pio Ntaryohanyuma nawe nyene yaratanze imihoho muri 2015 ku bw'izo mvo nyene z'uko Petero Nkurunziza yari agiye guta igihugu mu manga. Kumbure hariho abandi batamenyekanye, ariko ni ibintu biba gake cyane. Benshi bashima kumaramara mu mabanga barimwo, abandi bagahemuka ku byo bemera, bakabandanya amabanga batacemera ibyo bakora. Abo Emmanuel Ntaconsanze yabereye musitanteri bavuga ko yabatwaye neza cane. Benshi bari batwandikiye ko batatahuye ingene yakuwe mu kubabura amatari kandi bamuzi neza. Inyishu barayironse. Emmanuel Ntaconsanze yasanze atabandanya amabanga amaze kubwirwa arya amajambo yabwiwe. Perezida Ndayishimiye arakwiriye kwiyegereza umugabo nk'uyu. Uyu azomubwiza ukuri aho abandi bavuga ijambo ry'ubusabyi gusa. Ingorane ikomeye utwara igihugu wese agira niyo kuronka abahanuzi bamubwira ukuri. Abandi usanga ari abasabyi bamubwira ibyo bibaza ko bimunezeza. Perezida amenya ko bamubesha atagifise ubutegetsi, agasanga ibara ryari ryaraguye aho abantuzi bamubwira ko byose bimeze neza, nk'uko nyine Perezida Evariste Ndayishimiye muri no minsi bari kumubwira ko ibintu byose bimeze neza, mu gihe abariko barashaka kumutembagaza ku butegetsi nabo umugambi bawugeze kure kandi bariko barakorana n'abo bahanuzi biwe. Ni byinshi tuba turiko turabatohoreza kuri Imboneshakure imwe rudende dushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Ico usabwa nta kindi, niba utaravyonda kuri sabone vyondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba uwa mbere mu gushikirwa navyo. Ibihe byiza nivyo ndabipfurije banywanyi bacu.